Республикын самырык учёныйжо-влак самырык-влакын кугыжаныш премий верч таҥасат. Латкуд претендент лу шанче пашам аклаш луктын. Тышечын кум эн сайжым ойырат да автор-влакым премий дене палемдат. Мутлан, иктыже — порошковый металл гыч ыштыме деталь-влак паша. Сай физико-механический свойствылан кӧра аналог-влак дечын нине деталь-влак 5 пачаш кужунрак пашам ыштат. Тиде технологий оборонный предприятий-влаклан кӱлешанлан чучын. Вес проект — снегоходно-амфибийный пилотдымо транспорт платформа. Тудын нерген Российын кумдыкыштат палат. Тудо тичмашнек айдемым алмаштен кертеш. Платформым кеч-могай снегоходыш шыҥдараш лиеш. Кызыт комиссий претендент-влакын пашаштым акла. Самырык-влаклан кугыжаныш премий — тиде сеҥымаш гына огыл. Тудо тыгай ыштыме пашан кӱлешлыкше нерген ойла. Йылме ила гын, калык ила, маныт. Тачысе саманыште эше тыге ешараш лиеш: йылме интернетыште шарла гын, тудын ончыкылыкшылан ӱшан уло. Марий йылмын корпусшым ыштыме нерген мут икмыняр ий ончычак лектын ыле. Кызыт тиде пашалан кӱлын пижме. Тудым Валериан Васильев лӱмеш Марий шанче шымлыше институтын да Марий тӱвыра рӱдерын пашаеҥже-влак шуктат. Проект почеш лишыл 3 ий жапыште марий йылме корпусым ыштен шуктышаш улыт. Тушто 30 миллион марий мут лийшаш. Тачысе кечылан 3 миллионым пуртымо, кажне тылзын 1 миллион дене. Корпусышто кугурак ужашым марий сылнымут налеш. Ончыкыжым газетла гыч возымым, диалект мут-влакым пурташ шонымаш уло. Корпус тиде база, кушто шке база, кудо тыгай разметкым ыштыме, да, тыгай разметка дене, вот тиде мутлан художественный, тиде проза, поэзия, автор, могай автор, кунам, кушто печатлалтын, а вара кажне мутшым тыгай разметкым ыштыме, морфологический разметкым. Тиде лӱм мут, тыгай падежыште и так далее. Тиде корпус дене мом ышташ лиеш? Вашмутым филологий шанче доктор Любовь Абукаева пуэн кертеш. Тудо кызыт марий йылме дене таҥастарымаш мутерым ямдылыме пашам вуйлата да тиде корпуслан эҥерта. Мо тиде, могай мутер? Вот компьютер мыланна ойырен луктеш мутлан гай почешмут дене, да, чоҥалтше чыла предложений-влакым. Вет машинлан садикте таҥастарымаш але таҥастарымаш огыл. Вот манна, ала-мо кылмыме гай чучеш. Тидыже вет таҥастарымаш огыл. А шинчат шӱдырла йӱла, але шӱдыр гай йӱла манна гын, але шинчатше чылтак шӱдыр манына гын, вот тиде образный таҥастарымаш маныт, образное сравнение рушлаже. И вот тидым мыланна ойырен лукташ кӱлеш. Кунам компьютер, рушлаже каласем, выборкым ышта мыланна иктаж 114 страницаным, да, ме тудо 114 страницым шоктын-шоктын, шокте гычын колтен, кок-кум гана иктаж 11 страницым коден кертына, але шукыракым. Тудым мутер ыштымаште, учебникым, пособийым ямдылымаште шуко вере кучылташ лиеш. Корпусым ямдылымеке, тудым интернетыш вераҥдат, лӱмын сайтым ыштат, чыла текстым тушко шыҥдарат. Компьютер йылме дене ойлаш гын, тиде йылмын тӱҥалтыш кодшо. Тиде корпус негызеш эше шуко-шуко мутерым ышташ лиеш, шымлыме пашам эртараш лиеш и писештеш мемнан пашана. Вот мутлан тиде мутерым, так ойлаш, шымлыше институт манна, але иктаж 70-30 еҥ, иктаж 70-30 ий ыштен кертшашлык паша, а кызыт вот компьютер полшымо дене ме кум-ныл еҥ ик-кок ийыште тиде пашам мучашлен кертына. Йылме корпусым чумырымо дене пырля эше ик сай паша ышталтеш: марий электрон книгагудо чумыралтеш. Вет чыла книгам сканироватлат. Мут толмашеш, Марий шанче шымлыше институт тидлан лӱмын кугу сканерым налын. Тудын йӧнжӧ кумда. Тошто книгалаштат печатлымым сайын ужеш. А электрон книгагудо марий йылмым тунемше да тудым шымлыше-влаклан тачысе саманыште моткоч кӱлешан. Мутлан, теве Марий Эл радио шукерте огыл эртарыме «Лекайным лудына» акцийыштыже электрон книгаланак эҥертен. Лудшо-влаклан ончылгоч ямдылалташ манын, «Кугу сарын тулыштыжо» романын электрон вариантшым шаркаленыт. Ондак сканироватлена книгам. Сканироватлыме годым тиде лиеш мо картинка, сӱрет. Тудышто текст уке. Вара тудым колтыман программа гочын, FineReader гай. Ну, мутлан FineReader. Мый FineReader кучылтына. Тудо ышта текстым картинка гычын, сӱрет гычын. А тиде пашаже тыгай: PDF первый лектеш, да, PDF-шым ӱштын кудалташ лиеш. А лиеш калыклан кодаш. Ме тыге шоналтышна да чыла ик PDF-ымат она кудалте, тудым арален кодена, кертме семын тек ала электрон книгагудым эркын погена. Но машина содыки айдеме огыл. Южгунам сканер возымым йоҥылыш лудын кертеш. Сандене текстым почешыже терген лекман. Тиде пашам калык поэт Геннадий Сабанцев да самырык йылмызе Надежда Тимофеева шуктат. Сканироватлыме дечын вара шуко огыл гынат, но йоҥылыш-влак лийыт. Кудыжым вара электрон вариантыште лудын, текстыште мо нерген ойлалтмыже вашталт кертеш. Южо оҥай примерымат кондаш лиеш. Тыгай йоҥылышым кораҥдашын манын ме сканироватлыме деч вара вот электрон текстетым лудына, тӧрлатена. Эше иктаж лу ий ончыч марий филолог-влак шанче пашам ямдылыме годым библиотекыш каен, тыглай книгам кидыш налын лаштыклыде кертын огытыл. Илыш вашталтын. Ынде марий йылме дене пашам ыштыме годым мыланнат интернет полша. Ӱшаныме шуэш. Ты кумда пашаште тиде эше тӱҥалтыш гына. Вет марий йылме корпусым чумырымо дене пырля ончыкыжым ятыр паша ышталтшаш. Элнан эн тале фигурист-влак Йошкар-Олаште погыненыт. Рӱдылаштына фигурным мунчалтымаш дене Россий кубкын кокымшо тапырже эрта. 5 кече жапыште мастер да мастерыш кандидат-влак коклаште шкет да мужыр дене мунчалтымаште, ий ӱмбалне куштымаште медаль-влак комплектым модыт. Палемдаш кӱлеш, этапын ик участникше 2017 ийыште тӱнямбал чемпионатыште той медальым налше Елена Родионова. Программыште ритм куштымаш дене ӱчашымаш, произвольный куштымаш да моло. Россий кубокын этапше шуматкечын мучашлалтеш. 33 метр кӱкшытан Благовещенский башне Йошкар-Олаштына икмыняр ий ончыч чоҥалтын. Торашке волгалтше зданий шкеж деке эреак еҥ-влакым шупшын. Ондак тыште полицийын опорный пунктшо вераҥын гын, икмыняр жап ончыч тудо пустаҥын. Чоҥыш ынже йом манын, зданийым Евсеев лӱмеш национальный тоштерлан пуэныт. Да тений кеҥежым Благовещенский башне лӱман тӱвыра да ончер рӱдерым почыныт. Ондак пашаеҥ-шамыч башньын пӧлемже-влакым шотышко конденыт. Молан манаш гын чылажымат, пырдыжым, кӱварым, леведышым ачалаш, чиялташ кӱлын. Вара гына тыште ала-мом вераҥдаш тӱҥалыныт. Эн ончыч изишак лӱдын, башньын куатшым тергыме семын тыште изин-изин ончер-влакым почыныт. Но каласаш кӱлеш, ала кеҥеж рӱдӧ шоген, але башньын йӧнан кумдыкышто верланымыже, футбол дене тӱнямбал чемпионатын Российыште эртымыже, але нине амал-влак чыланат пырля, мо-гынат нуно лектышым пуэныт. Кӱчык жапыште башне турист-влакым шке деке шупшшо верыш савырнен. Йошкар-Олаште илыше калыкланат ондак башне петырыме лийын гын, кызыт тудын омсаже чылалан кажне кечын почмо. Вы видите Благовещенский собор кафедральный, который, кстати, со смотровой площадки очень хорошо, очень красиво смотрится. И Благовещенская башня только возводится. Мы с вами находимся на уровне третьего этажа, и вот как раз он третий этаж строится, но еще марийских курантов нет. Ты рӱдер чылаштлан оҥай лийже да кажныже тыште шкаланже ала-мом келшышым муын кертше манын, специалист-влак пашам моштен виктарен кертыныт да тӱрлӧ ийготан-влаклан келыштареныт. Посна кугу тӱткыш самырык-влаклан. Нуно тыште шке мастарлыкыштым кугу аудиторийлан аклаш луктыныт. Мутланен ончыч, башньыште ондаксе да кызытсе Йошкар-Олалан пӧлеклалтше экспозиций-влакым чумыреныт. Тыге оласе художественный училищыште тунемше-влакын радынашт шке верыштым муыныт. Варажым Юлтехын студентше-влак ушненыт. Ончыклык архитектор-влак практикыш лектын, рӱдолам чоҥымаште кучылтмо архитектур стильым шымленыт, тидым кагазыш пыштеныт. Тыге оласе урем-влакын геометрийышт ончер шочын. Мутлан, мемнан группа Хрущев годсо жапым шымлен. Ме ола мучко коштынна, шуко пачашан пӧрт-влакым шергалынна. Утларакшым Самбатхей микрорайонышто пашам ыштенна. Уло Самбатхей тиде жапыште чоҥалтын. Тӱҥ шотышто тиде панельный пӧрт-влак. Тудо саманыште ик пӧртыш моткоч шуко еҥым вераҥдаш тыршеныт. Пачер-влакын кумдыкыштат изирак. Тусо пӧрт-влакын тӱжвал тӱсышт гына ойыртемалтеш. Тӱҥ шотышто балкон-влакым тӱрлӧ семын чиялтыме, чӱчкыдын арка вашлиялтеш. Пашаеҥ-влак йоча-шамычымат монден огытыл. Август тылзыште пырля калык йомак-влакым лудына проектым илышыш шыҥдареныт. Лӱмын ӱжмӧ артист-влак тӱрлӧ калыкын каласкален кодымо йомак чондайыштым ронченыт. Но йоча йомакым шып, тӱткын колышт шинчын кужу жап огеш керт. Сандене тудым семӱзгарым шоктымо почеш лудыныт. Варажым театрализованный сынан сценкымат шынденыт. Еду я по своим купецким делам за 39 земель, в тридевятое царство, в тридесятое государство. И мало ли, много ли времени проезжу, не ведаю, и наказываю я вам жить без меня честно и смирно, и коли вы будете жить без меня честно и смирно, то привезу я вам гостинцы, Такие, каких вы сами захотите. Йомак-влакым башньын смотровой манме площадкыштыже лудыныт. Каласыман, тудо башньын эн оҥай лукшо, очыни. Тыштак самырык еҥ-влак марий сем почеш сайын канен кертыныт. Вес гана площадкыште республикысе вӱдышӧ диджей-влак погыненыт. Тыштак йӧратыше-влак романтика касым але сӱан мужыр-влак фотосессийым эртареныт. Палашлан, кӧлан 14 ий темын огыл, тыгай ӱдыр-рвезе-влаклан ача-ава але кугурак ийготан вес айдеме деч посна лекташ ок лий. Содыки организатор-влак лӱдыкшдымылыкым икымше верышке шындат. Могай проектым ямдыленна, чылажымат илышыш пуртышна. Бюджет организаций, амалкалче, тӱрлӧ учреждений, волонтер, студент-влаклан таум каласена. Вет нунын полышышт деч посна нимомат ыштен огына керт ыле. Но кызыт 2019 ийлан план-влак нерген шонена. Тыге раш палена. Вес ийын этнический стильыште ямдылыме вургем коллекций-влакым ончыкташ тӱҥалына. Тыгак вес олала гыч выставке-влакым кондаш шонена. Кызыт ойпидышым ыштена, а Йошкар-Олан кечыжлан посна кугу пӧлекым ямдылена. Шонымаш почеш башне самырык вийым иктыш ушышо верыш савырнышаш. Тудын кӧргыштыжӧ веле огыл, а йырвашат илыш шолаш тӱҥалеш. Но тиде ончыклыклан паша план. Чылаштлан палаш оҥай. Шыже, теле пагытлан башньым петырат мо? Вашмут тыгай. Кызыт тыште шокшым пуышо, пӧлем-влакым ырыктыше модуль-влакым налыныт. Икманаш, чот йӱштӧ игечыште башне шкенжым кузе куча, тидым тергаш, ончаш тӱҥалыт. Но кызытеш икте пале: пашаеҥ-влак йоча-влаклан анимаций сынан у ий программым ямдылат. Тыгак турист-влак ола мучко экскурсий дене коштмо годым тышке пурен, ырен кертыт. Андрей Иванов ынде шукерте Эшпай лӱмеш кугыжаныш филармоний дене кылым куча. Марий ансамбльын ик эн чолга солистше. Эше 1975 ийыштак тудо Тӱвыра да Самыктыш колледжыш тунемаш пурен. Армийыш миен толмеке, Андрей шке илышыжым тӱвыра дене кылдаш шонен пыштен. Лач тыге куштышо ансамбль дене кылым кучаш тӱҥалын. Усталык корно кужу лийын. Теве ынде мастарлыкшым аклен, Андрей Ивановлан Марий Элын сулу артистше лӱмым пуэныт. Почетное звание «Заслуженный артист Республики Марий Эл» присвоено Иванову Андрею Геннадьевичу. Умбакыжат артист шке пашажым Марий Элыштак шуяш шона. Самырык-влакым туныкташ да шке верыш сай партийым ямдылен кодаш кӱлеш, палемда Андрей. Суко сольный номерым куштенам, трюкым ыштылынам. И тыгак до сих пор ыштем, куштем ансамбльыште солистлан. И вот тыгай званийлан толшынам аузе. Если тунемынат гын, ти илышлан, артистлан, но все равно вет шкендын кӱлеш, как бы нӧндалаш, ончыкташ, что тыште моштет профессионально куштен. Шке характер ден, шке мо ден, номер ден. Марий йӱлам да тӱвыра илышым вияҥдыше филармоний шуко ий тиде корно дене шке пашажым виктара. Кызыт тыште 4 коллектив тырша. Кугыжаныш куштышо Марий Эл ансамбль, Искандаров лӱмеш марий капелла, Марий кундем калыклысе мӱзгар оркестр да Эреҥер калык муро ансамбль. Марий кугыжаныш филармоний 13 ияш лӱмгечыжым палемда. Тений чынжымак ик эн кугурак коклаште улшо культур учрежденийлан 13 ий темеш. Ме уло кумылын тиде пайремым вашлийна, да мемнан зрительна-влаклан моткоч оҥай да кумыл нӧлтышӧ концерт-влакым темлена. Чынжымак, шуко ма, шагал ма, но Эшпай лӱмеш Марий кугыжаныш филармонийлан 13 ий. Лач тиде лӱмгечылан тенийсе Марий шыже фестиваль пӧлеклалтын. Муро, ныжыл сем, куштымаш, йӱла, тӱрлӧ сынан изирак постановка-влак — чыла тиде калыкым куандараш тӱҥалеш. Палемден кодыман, тений Марий шыже фестивальыш вес кундемысе ансамблят унала толеш. Тиде православный Дон казак муро фольклор ансамбль. Тиде концертым поснак ойыртемалтшылан ом шотло, молан манаш гын кугу вашталтыш лийынат огыл. Но уна-влаклан ме изирак путешествийым ямдыленна. Тудо зрительым эртыме жапыш пӧртылта. Шонем, калык тидым ужеш да умыла. Марий кугыжаныш филармонийын ветеранже-шамычым ончыктена. Эн ончыч мемнан коллектив-влакын шочмышт, нунын историйышт дене палымым ыштена. Мемнан шуко ансамбль-влак улыт. Нуно ий гыч ийыш Марий шыже фестивальыш эре у номерым ямдылат. Марий кундем, Марий Эл ансамбль-влакым тӱрлӧ фестиваль, пайрем да конкурслаште чӱчкыдын кӱкшын аклат. Филармонийын коллективше-шамыч дене Российын кажне гаяк лукыштыжо да йот кундемыштат палыме улыт. Филармоний Марий Элысе тӱвыра илышын историйыштыже тӱҥалтышыште шога. Лач тыште шуко уста еҥ-шамыч шке вержым муыныт. Тидлан Марий шыже фестивалят полша. Палемдыман, тений фестиваль 23 сентябрь гыч 25 ноябрь марте эрта. Олтымо тургым тӱҥалме дене шокшо линий пашам ышташ тӱҥалын. Пӧртлашке шокшым пуымо шотышто нелылык уло гын, Марий элыште илыше-влак республикын Кугыжаныш илымвер надзор департаментышке шокшо линийышке йыҥгыртен кертыт. Йыҥгырым паша кечын 9 гыч 16 да 13 гыч 17 шагат марте налыт. Ушештарем, тиде арнян Йошкар-Олаште илыше-влакын пӧртлашкышт шокшым колтеныт, а оласе тӱвыра да социал тӧнӧжлашке шокшым эше кодшо арнян пуэныт.